Dwi yn canolfan Eirianfa yn Dinbych, lle mae Antur Liwt cwmni newydd yn cynnal diwrnod agored. Ac o mis Medi ymlaen, dyma chi fydd plant yr ardal yn dod i fwynhau. Antur Liwt. Cadeirydd Antur Liwt ydy Anwen Jones. Mae hi wedi bod eisiau sefydlu ysgol berfformio Gymraeg ar gyfer plant Dinbych a'r pentrefi cyfagos ers blynyddoedd. Reit, grŵp coch. Sa chi'n lycio mynd efo Tara i ddansio a cicio? Y syniad ydy bod ni'n cynnig hyfforddiant i blant a phobl ifanc mewn perfformio, mewn chi gael dysgu drama, dawnsio, canu ac yn y blaen. Achos mae rhywun yn teimlo esblynyddodd bod yna gymaint o dalent yn yr ardal yma, fath ac yn bob ardal arall. A nad oedd y plant ddim yn cael ella i cyrraedd eu potensial yn y maes yna. Dwi'n gwybod gymaint o blant fysa wedi cael bydd o'r math yna beth, a wedyn mae'r ymateb sydd wedi bod mor anhygol. Mae hynny'n dangos fod yna blant sy'n credu allan am y math yna ddarpariaeth. Mae o'n brofiad da iawn, dwi'n meddwl, i ni, achos does am lot o bethau rownd fforma i ni wneud fel drama a dwnsio. Mae o'n hwyl oherwydd ydych chi'n cael cyfle i ddysgu ac cael hwyl ar un pryd. O'n eisiau rhywbeth i wneud ac o'n i'n meddwl fysa drama, dawnsio a canu'n hwyl. Felly nes i dod yma o erddo'n i wedi clywed amdano fo. Fi wedi dod yma i weld be mae'n fel yn mis Medi i ni gael wneud chydig o drama a canu a dawnsio. Dwi'n gobeithio bod o'n brofiad da i ni, achos does dim byd fel yma yn ymwyl i ni gael wneud. Yr un oedd teimladau rhai o blant yr ardal oedd wedi dod i'r diwrnod agored ac hefyd berfformwyr lleol sydd eisoes yn wynebau cyfarwydd ar ein setiau teledu. Oedd o rhywbeth yn amlwg, doedden ni'n mynd sylwi ar y pryd. Oedden ni yn colli allan mewn gwirionedd o gymharu a lawer iawn o blant sydd efo rhywbeth fel hyn yn ni ardal. Wel, fydd yna wahaniaeth mawr, dwi'n meddwl, mae rhywbeth ddwy dair blynedd. Rhywbeth fel o'n i'n deud, dwi'n siŵr tasen nhw ddim hyd yn oed eisiau mynd ymlaen i'r cyfryngau yn y pendraw, ond mae gymaint o brofiad da i wneud ffrindiau, i roi hyder i rywun i wybod. Yndi, gyfathrebu mewn grŵp neu ddysgu sut i ddod ymlaen o bobl eraill yn gwirionedd. Vocal cords? Rai. Dyma chi grŵp gwyrdd. Elusen ydy'r cwmni, ond ni fydd yn rhaid i'r plant sydd eisiau meilodi mis Medi dalu am yr hyfforddiant oedd nhw'n gael. Mi fyddan nhw'n talu ffioedd, achos mi fydd gynnu ni gosta, fydd gynnu ni angen costa yr adeilad yma, a fydd rhaid ni dalu i staff i'w hyfforddi nhw. Mae'n 6 punt am wers o 2 awr ar hyn o bryd, ac wedyn mae yna raddfeydd ar gyfer gwahanol blant o fewn y teulu. Mewn 2 awr, beth ydych chi'n mynd i chi roi i'r plentyn yna am 6 punt? Wel, profiadau, buddgofiadwy gobeithio a chyfle maes o law hefyd. Wrth gwrs, mi fyddwn ni hefyd yn ogystal â'r gwersi yn anelu at berfformiadau maes o law. Ond yn sicr, mi fyddwn ni'n rhoi y disgyblaethau naturiol sydd o fewn, ddech chi'n mewn peth o'r fath fel gwersi drama, gwersi canu, gwersi dawnsio ac yn y blaen. Tydi pob rhiant ddim yn credu y byddan nhw'n gallu fforddio talu 6 punt yr awr ac bydd hyn yn rhwystro'i plant tra cael y cyfle. Dwi ar income support, so dwi'n gwybod yn iawn os drwy fforddio fo. Ond mae'n merch i, mae ddiddeg, a mae gen i andros o ddiddordeb mewn canu a dwnsio a dyn nhw'n cwbl mae'n ei drwy dydd. So mae hi wrth i bod, mae gen i eisiau dod, ond just y pres dwi i fi yn de. Gobaith Antur Liwt ydy y byddan nhw'n gallu cynnig y gwasanaeth i bawb. Mae hynny'n broblem bob amser. Yn gobaith mawr ni, dwi wedi bod yn siarad heddiw o pobl a dweud y gwir, sydd yn mynd i ymchwilio i'r posibilrwydd o gael nawdd ar gyfer plant o bosib sy'n dod o ddeuluoedd sy'n cael trafferth i dalu'r ffïoedd. Felly mae hwnna yn un o'n amcanion pendant ni yn y dyfodol agos. Mae yna 11 mlynedd wedi mynd heibio ers pan gafodd Ysgol Glanaethwy yng Ngogledd Orllewin Cymru i sefydlu gan Cefin Roberts a'i wraig Rhian. Mae nhw hefyd yn teimlo bod y gost yn ormod i rhai. Da ni yn cynnig llefydd am ddim i blant difreintiedig yma o'r cychwyn. Dwi ddim yn meddwl bod y cyhoedd wedi bod yn ddigon ymwybodol o hynny. Mae yna wastad blant yn dod i Glanaethwy, os nad yw nhw'n mynd i fforddio fo, yn dod o gefndir difreintiedig wedi bod yn dod yma am ddim. Mae yna nifer o gwmnïau lleol yn yr ardal yn noddi'r plant yna. Da ni'n cynnig 8 lle rhad ac am ddim i'r plant rheini, a tydi'r llefydd yna byth yn cael ei llenwi i'r pen drwy'r amser beth bynnag, felly'n amlwg da ni'n atab y gofynion yna. Cwmni Theatr Ieuenctid yng Ngwynedd oedd yn isio ar y cychwyn, ac gobeithio bysa na rywun wedi noddi hynny. Doedd na neb yn fodlon gwneud,
doedd gyno ni mor arian felly i wneud o, a dyma'r unig ffordd oeddan ni'n gallu wneud o yn diwedd. Diwedd y gân yw'r geiniog, gyn bellad yma bob dim yn y cwestiwn, mae rai chi dalu am y lle mae rwsyd neu gilydd, ac os dda na ddawn a nawdd o'r tu allan, wel mae rhaid i rywun dalu amdano fo. Ar y diwrnod agored, roedd rhai o byffyrmwyn chwyddiannus yr ardal yno yn cynorthwyo ac yn annog y bobl ifanc i'w dilyn nhw. Ond tybed faint o bobl ifanc fydd yn ymuno Antur Liwt o'i gwirfodd. Na, eich dod dwi'n meddwl, dos o ddim byd yn yr ardal iddyn nhw sy'n gynnu nhw ddiddordeb. Yn gwestiwn efo'r un hun sgynnau. Mae hi wedi bod yn canu a dwnsias, mae'n fach iawn, sy'n tair oed. A dyn dos o'n byd i mond, stefoda. I'r talent yna ymdym ymlaen, ond os oedd yn byd yn yr ysgol, heb lawr cyngor nadolig. Ond os dyn nhw fe talent iawn, ac yn diddordeb yn y maes yna, os oedd yn galwad iddo fo'n achos. Dwi'n meddwl, ni mae o'n danos heddiw, dwi'n gweir o'r plant sydd yma yndyr. Da chi'n cytuno fe yna? Da chi'n teimlo na dim rhywbeth i bwysio plant, i rieni bwysio plant ymlaen ydy hyn? Na, ci. Dwi'n teimlo bod, os ydych eisiau'ch plant fynd yn bellach i ddod yma, jyst i sbio beth sy'n neud ar gael. Mae hynny fedar hynny fod yn unrhyw beth o'r gwaith ysgol o'r chwaraeon. Mae o yn y pen draw. Yn enwedig fel maen nhw'n mynd yn hyn dydy, plant ddim yn mynd hwn allan o'r ysgol. Maen nhw yn mynd i ddewis dod i rhywbeth fel yma. Ac dwi'n meddwl o le, mae'r plant wirioneddol a diddordeb mewn y math yma beth, nid ydyn nhw ddim yn gwirionedd. O mis Medi ymlaen, mi fydd yna ddwy ysgol perfformio drwy gyfrwng y Gymraeg yn y Gogledd a'r ddwy am y gorau i feithrin talentau newydd. Dwi'n meddwl bod o'n gret bod yna rhywun arall yn cychwyn mentor fel hyn. Dwi'n dymuno'n dda ofnadwy iddyn nhw. Mae yna waith caled aruthrol o'i blaen â nhw, ond ar y llaw arall dwi'n gwybod hefyd fydd o'n waith pleserus. Da ni wedi gwynebu cystadleuaeth arbennig o dda yng Nghymru ar hyd y blynyddoedd gan nifer o ysgolion uwchradd Cymru sy'n cyrraedd safon aruthrol eu hunan. Wedyn, mae cystadleuaeth iach dda yn beth gret bob amser, a dwi'n gobeithio bydd y math yma o weithgaredd eto yn ardal Dinbych yn codi safonan uwch eto. Maen nhw wedi cael start yn ni, maen nhw wrth i ysyn yn ar ddeg bellach. Ac wrth gwrs mae gennyn nhw ddau unigryw yn rhedeg y sioe, sef Rhian a Cefin Roberts. Ond da ni yma ar y cyd, da ni hanner can milltir i ffwrdd. Maen nhw wedi dangos cefnogaeth i ni. Maen nhw wedi anfon i dymuniad y dau i ni heddiw. Yr unig obaith ydy, medrwn ni gynnig rhywbeth yn debyg i be maen nhw'n ei gynnig i blant yr ardal yma. Mae hyn yn blant lwcus iawn, a pam nad chi'n plant yr ardal yma rhywbeth yn debyg.